Арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті қанатты. Мен жастарға сенемін. Көздерінде от ойнар, сөздерінде жалын бар. Жаннан қымбат оларға ар. Мен жастарға сенемін. Жас қырандар балапан, жайып қанат ұмтылған. Көздегені көк аспан, мен жастарға сенемін. Қажу бар ма тұлпарға, талу бар ма сұңқарға. Иман күшті оларда, мен жастарға сенемін. Мен сенемін жастарға, алаш атын аспанға. Шығарар олар бір таңда, мен жастарға сенемін.